Bismillahirrahmanirrahim. Suatu saat Nabi Musa itu tanya, "Ya Allah, saya ini di surga bersama siapa?" Iya, jari Musa. Nyongkone Nabi Musa itu ya dia karena levelnya Nabi papan atas, ya nyongkone podo Nabi ini. Jebule dituduhno pangeran itu seorang tukang kayu. Napa jenenge pedagang kayu, kayu bakar. Ya saurip-uripe orang itu ngambil kayu di hutan terus didol teng pasar. Yang sulus sepertiga digo ngurmati ibuke, yang sepertiga digo sedekah. Yang sepertiga go modal. Lah dene setiap api berangkat tuh roti atau ikan digantung. Mergo ibuke wis lumpuh. Ibuke pun apa? Wis lumpuh. Ya hanya gitu saja ibadah. Nabi Musa karena dia nabi ibadah yo ning masjid. Ada ini ibadah yo mek kayu ning alas, didol ning pasar, sedekah ngurmati ibuke. Bagi Tuhan ya sama. Mung cara pangeran ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Lho itu kan hadis sahih itu ketika kanjeng Nabi kabeh bumi ku masjid. Bagi orang sing eling pangeran di mana-mana kabeh bumi napa masjid. Ju'ilat lanal ardu kulluha ya dene hadise ana kulluha. Mas gitu. Dadi ra perlu rebutan masjid sing ana tongkate den paham mergo kabeh. Lho kula nate ditakleti. Gus, kenapa ora tau ngimame masjid? Jare sapa ora ada masjid? Aku ning dalan-dalan dadi masjid amne. Malah masjid itu lho ombong. Mergo dawuh Nabi, ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Kabeh bumine Allah iku hakikate nggih napa masjid. Tentu carane eling wong iki ora kaya Nabi Musa. Dene golek kayu niate anut perintah itu. Mergo dekne piye wae. Di otaknya dia, di hatinya tetap Allah. Gusti kula golek kayu mergo perintah jenengan kan birrul wali. Kula dagangan mergo perintah jenengan niku ora oleh maling. Saya tuh masih ingat bapak saya. Bapak saya tuh seneng maru. Bahkan pada perempuan-perempuan yang secara adat santri tidak nutupi aurat. Gamane wong wedok rokan biasa. Itu banyak kiai yang nganggap bapak itu kontroversi. Zaman bapak. Ketika bapak saya tanya. Umumnya kiai syariat nak marung kan muruah. Muruah itu ora pantes. Tapi bapak itu seneng. Mbok bar dahar ning dalem kok nang dalan tetep maru. Asal dhewe kathah di baru. Pokoknya hobi deh. Itu pernah saya tanya. Lah ya leh, wong duwe warung iku wong sing regani Kanjeng Nabi. Dekne nganti dagangan iku mergo yakin nak nyolong ku haram. Lu darani nyolong haram ku ra ya ajarane Kanjeng Nabi. Ajarane sinten? Berarti ekspresi dagange dekne mulai ngubah piring, mulai nglayani pembeli iku ya saking kepingine nglakoni syariat Nabi iku untuk rezeki ora lewat nyolong, ora lewat adol awake. Paham napa? Iku ya bagian dari syariat Nabi. Lah wong nyangka syariat Nabi pidato ngiyai iku ya iku ya bagian dari syariat Nabi. Tapi orang-orang itu juga dalam syariat Kanjeng Nabi. Saya itu haru betul. Dan saya angen-angen ya begitu. Coba sekarang, orang muslim kebanyakan nanti direwangi dagang karena ingin menghindari maling. Lo ingin menghindari maling itu ajaran sapa coba? Kanjeng orang sedang nglakoni ajaran Kanjeng Nabi kok kamu kritik hanya karena dia marung. Lan aku bilang yang sedang tarawih nggih monggo karena dia tarawih. Sing saiki adol bakso satpam nggih monggo. Pancen tekdire dene adol bakso satpam. Wong dekne nganti adol bakso satpam mergo anut ajaran Kanjeng Nabi nak nyolong ora oleh. Cuma dekne anute saiki tolabul halal golek dagangan anutem saiki tarawih nggo kegiatan. Mergo ya campur bingung barang nak tarawih dari ayam. Meneng nak tarawih napa? Sehingga ulama itu harus menghormati semua proses sosial ini. Jangan sampai jadi ulama sing apik sing traweh, nek ora traweh elek apapun alasane elek. Lho ki pangeran tapi ngukum-ngukumi. Rumah aku sing pangeran Allah ora kowe, paham. Pangeran sitok wae, kowe ora usah melok-melok dadi napa? Mane kula pun bolak-balik matur. Kula nu traweh mesti ana sing ora traweh. Ya ning omah. Nggih biasa kula tunjukno bahwa saya menghormati siapa saja. Paham ya, ini kalau terusakan. Dengan sistem begini maka enak semua, sama-sama enak. Jadi jangan katakan yang tidak wiridan di masjid, kemudian kamu katakan tidak ingat Allah. Mulanya ini suatu saat, Kanjeng Nabi itu sholat. Ketika beliau sholat ini hadis sahih, beliau dengar nangisnya anak-anak. Nabi ngendikan, aku mau sholatku kepengen suwi. Bareng krungu cah cilik nangis tak cepet no. Nak menawa cah cilik iku ibuke melok jamaah. Ketika setelah sholat ibunya tuh langsung lari. Nabi ya seneng. Mergo cara Nabi wong iku ya eling Allah. Tentu perintah Allah ning gone ibu adalah secepatnya ke rumah nang nyusui bayinya. Coba kalau kebaikan kamu pakemkan, sing eling Allah sing tengok-tengok musala, sing mlayu ora. Paham ya? Itu bahaya sekali bagi Islam, paham ya? Mestinya kowe ngomong sing tengok-tengok ya eling Allah, sing ibu-ibu nang mlayu ngurusi bayine ya eling.
Cuma eling ning kono iku ning kono. Mulane mulai saiki latih. Umpamane ana dawuh sing berlebihan, "Man salah wirid apa kal kirit." Wong sing ra duwe wiridan kaya kethek. Iku omongane sapa? Nak ngene bener sing ra eling pangeran iku pancen kaya kethek, tapi kadang kok kethek nang eling pangeran ta. Kok kethek yo makhluk ya apa? Kowe kok ora nak kethek ra eling pangeran. Wah, malah gawe-gawe. Kowe kok ora nak kethek ra eling. Apa ke paham bahasane kethek? Lah nek paham malah tak curigai kancane. Malah repot ora usah ngono, paham ki ora usah. Rasulullah itu hebat betul. Beliau itu gentleman, beliau itu nabi loh, panutan tapi gentleman. Nanti setelah sholat yang ingin wiridan monggo, yang ingin bubar. Karena tidak ada vonis yang bubar dianggap tidak ingat. Terus yang kedua, dan ini termasuk hadis sahih paling populer. Nabi zaman Sugeng sering ngendikan, khairul qurun qarni. Periode terbaik adalah periode saya. Itu periode ini Nabi dan para sahabat. Tapi Nabi sempat ngendikan, dan periode itu yang terbaik adalah Uwais Al-Qarni. Uwais sinten? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu jadi legenda dalam ilmu tasawuf. Jadi ketika Nabi ketemu Sayyidina Umar, ya Umar, saya ini punya umat yang luar biasa disayang Allah. Dia itu orang yang terbaik di angkatan kamu. Ya. Dia itu orang yang terbaik di angkatan kamu. Dan kalau kamu ketemu dia, fasalim. Salam dari saya. Terus dari Sayyidina Umar, terus kula roe sepundi ya Rasulullah. Dia itu punya penyakit baros, fa'adhabu wa ila qadri dirham. Pokoknya dia pernah punya penyakit baros, terus Allah hilangkan kecuali kadar dirham, fikati bil aisar di sini. Setelah Umar jadi khalifah, ya setelah Sayyidina Umar jadi apa? Khalifah. Ya beliau mimpin dengan adil, beliau mimpin dengan bijaksana. Dan itu bentuk ingatnya Sayyidina Umar sebagai khalifah. Perlu dicatat, itu bentuk ingatnya Sayyidina Umar pada Allah sebagai khalifah. Anggerono tamu itu ditakok itu. Apa ada kamu dari Al-Qarni? Tamu-tamu sing wis potongan raine mencorong dulu dibuka iklambine Mbak Umar. Ya macam-macam ya ana sing mulus, ana sing kudisen, pokoke ora kaya sedhi mati. Dadi walhasil suatu saat tenan Uwais Al-Qarni iki sowan teng Sayyidina Umar. Karena wajah-wajahnya simah itu artinya malakah, auranya itu sudah kelihatan. Umar terus didelok sesuai alamat yang diceritakan Rasulullah. Apa Anda Uwais Al-Qarni? Naam ya Amirul Mukminin ya. Sayyidina Umar nangis minta didoakan. Kamu harus mendoakan saya. Tidak ya Amirul Mukminin, kamu itu orang terbaik. Karena kamu pemimpin yang adil. Tidak, kok gelus. Terus akhirnya Umar nganggo jurus pamungkas. Ini yang merintahkan Rasulullah. Dongo deh. Lah dongane lucu sekali. Ya Allah, jadikan ini pertemuan terakhirku dengan Umar. Wah, malah meriang gitu. Umumnya wong kenal presiden itu kan bangga. Mereka kenal presiden. Nah, si Uwais Al-Qarni ini dianggap problem, dianggap hijab. Selama ini kenal saya sama Allah langsung, kenal Umar itu dianggap problem. Saking parah gitu nih. Mulane kula nganti sakniki nggih nglatih. Kula termasuk kiai sing ra baga kenal sinten mawon. Dan saya latih memang saya latih. Tapi yo men dicoba ya pengiran. Yo ana bupati Sufwan, wakil bupati DPR yo nasib kula ya rada elek. Wis ora gelem cek dicoba. Tapi kalau ya alhamdulillah kok cek nganggep makhluk iki ternyata apa ini yang perlu dicatat. Umar itu sebagai khalifah, dialah yang bikin acara tarawih. Perlu dicatat, dialah yang bikin acara tarawih. Pertama beliau bikin acara tarawih 20 rakaat itu diimami Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab adalah sahabat terbaik, termasuk 4 sahabat terbaik dalam hal ilmu Quran. Ini Ubay bin Ka'ab, Abdul bin Mas'ud, Mu'ad bin Sinten, Jabal terus Sayyidina Ali. Terus ditambah Utsman dan pokoknya termasuk 4 yang terbaik. Uwais itu boten derek. Ternyata dia hidup di suatu perkampungan pedalaman. Mau angon wedhus, Roil Honam, dia itu angon wedhus. Saurip-uripe angon wedhus sampai tukang adol kayu bakar, digo ngurmat ibuke juga sama, digo ngurmat apa? Ibu. Tentu orang kaya ini kan nggak bisa disifati ndak eling pangeran hanya karena dia ndak tarawih, ndak ikut ke masjidnya enggak. Toh oleh Rasulullah disifati khairul qurun, orang terbaik. Toh perilaku sosialnya ora tau wiridan, ya ora tau kumpul ngomong ning masjid. Dia sendirian ngurmat ibuke. Itu menunjukkan bahwa untuk berstatus dzakirullah, untuk berstatus ingat Allah, tidak harus dengan format yang kita tentu. Umpamanya kita tentukan, wiridan lha ora 1000 ora ono gurune. Sing sitok muni,
3.000. Sing sitok muni, "Dedeke kudu ngene." Iku ajaran konzi. Nggak ada ikatan-ikatan gitu ndak. Bahwa guru tertentu punya panduan tertentu ya monggo karena orang itu terbatas sehingga panduannya juga terbatas. Tapi Islam jangan diajak ke terbatas itu. Islam harus tetap luas. Lah aku nak ngomong mbek mursid. Nak jenengan terbatas aja ajak tiyang to. Nak Islam tetap rahmatan lil alamin. Ora ono Islam rahmatan lil jamaah jenengan mboten enten namanya. Malah Qur'ane ganti mengke. Islam harus rahmatan lil alamin artinya ya jangan kelompok Anda saja. Sing ora kelompokku sanate mung kotek. Nah sing dekne ora mung kotek. Dia dengan mental demikian tuh tidak seorang mursyid. Seorang mursyid kudu ora kasut ora drengki. Mestine sing liwat aku ya apik. Sing liwat aku nak gurune luwih apik ya luwih apik. Paham? Nak muni ngono ya mriyang. Sing liwat aku ya apik. Sing liwat liyane aku kok luwih apik ya luwih apik. Ya jes tenan. Artinya biar sampean tahu ya, dari ngaji ini sampean tahu. Langit bumi semua diciptakan untuk manusia. Saat manusia itu ingat Allah lewat proses-proses itu, ya jadi walinya Allah. Jangan dibatasi tadi dengan aturan yang kita ciptakan sendiri. Anu kula mun kodho mbek bojo kula, "Dik, umpama sampean aku mati, kok orang mengenang saya hanya karena saya hidup sederhana itu sudah cukup. Ora kepengen dikenal dadi ulama top, ulama alim. Mus karuan ngalim, ora usah dibekas-bekas. Jadi kenal diakoni cok ora kadung alim. Nah, ono sing drengki ora urusan pokoke wis kadung napa? Ditrengkani yo kompetisi secara fair kan gak masalah, malah apik to dadi ana kompetisi kali. Tapi yang jelas saya ingin dikenang. Kula kepengin golek ridane Allah lewat itu. Biar orang tuh terlatih dekat Allah di mana saja dan kapan saja. Itu saya itu ingat dawuh Bapak. Ya lah, wong nganti ning pasar gawe warung, nganti dagangan ora saking kepingine gak nyolong. Lho wong ora kepengin nyolong ora ajarane sapa? Ora ana ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, ibadah terbaik itu apa?" Nabi jawab dagang. Kata ulama-ulama nafsiri maksudnya ora kok kudu dagang, nyatane Nabi kadang jawab aziro ahtani. Maksudnya ngene lho Nabi. Piye wae cek tani cek dagang itu bentuk perlawanan terhadap golek rezeki lewat maling. Paham ya? Paham ya? Dan itu bagian dari syariatnya Rasul. Khusnudan mbek wong ya ora iso. Rumangsane apik mau pengajian tok. Iso pengajian ya baru kayak wong ngono kurun. Malah sampean ro apike terlambat. Wong wis apik cepet sedekah ning jenengan malah jenengan ro sedekah ning mereka, Pak. Malah dhisik mereka. Wingi wonten mubalek sowan kula, pidato cerita, di depan umum cerita. Kula niku bae sering pidato lah nak ngaji kula kalian Gus Bak niku guru kula. Tapi ra ngarah wong mbak-mbak niku nganggep pengajian niku dari ngajine wong cilik. Jadi ini jujur pidato teng podium. Kula nggih boten teko. Tiang-tiang do cerita sowan kula cerita. Lah ya apik dene nak ijek ngakoni aku gurune ya apik, tapi dene ra nglakoni fatwa aku. Sekali-kali ngibadah sing rapati entuk kuat ta ora. Meriang Gus nak niku. Nah ini betul, ini ngaji betul ya. Jadi setelah kita ngaji kayak begini, langit bumi diciptakan untuk manusia, manusia diciptakan kanggo ibadah teng Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi desain bumi ya, desain bumi yang ada air, ada api, ada tanaman, ada beberapa aneka ragam sebenarnya didesain untuk kepentingan manusia. Tapi manusia roe mangan tok, ngombe tok dan sebagainya. Nah, ini sing mari Allah murka. Padahal sebenarnya Allah bisa didekati saat kita makan, saat kita ke WC, bahkan saat kita jima. Mulane Nabi itu sampai ngendikan pas jima ya ana dongane bismillah wa majani ibni setan wa jamni setan maroza tanah. Ape mangan ya ana dongane. Ape ning ngising ya ana dongane. Ini bukan urusan donga. Bentuk ketergantungane manusa sing pilihan mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane itu diekspresikan Abdul Qadir nafas mlepuk Abdul Qadir dan saya pernah menjelaskan di sini. Dan ini yang menjadi masalah bagi orang-orang tertentu, terutama Muhammadiyah Wahabi. Tapi saya jelaskan di sini. Mergo wong eno yo maca tok tapi ora paham. Niku yo padha wae. Si Abdul Qadir tahu ngendikan gini dan itu mlepuk kesane itu nubuah. Kesane napa? Nubuah. Fawwah ma akaltu hatta qila li bihaqqi alaika kul. Wa ma syaribtu hatta qila li bihaqqi alaika isra. Jadi Abdul Qadir. Aku lho orang tahu mangan. Nak nganti untuk titah kok pangeran. Hei Abdul Qadir, atas namaku kowe saiki mangan. Dan saya tidak pernah minum kecuali ana titah kok pangeran. Hei Abdul Qadir, atas nama titahku kowe kudu ngomong. Kesannya kan nubuah. Wahyu itu kan sudah terputus zaman Nabi Muhammad. Tentu ketika Abdul Qadir ngeklaim ada wahyu, kesannya Nabi Abdul Qadir buat.
Penjelasannya adalah ya kayak penjelasan saya tadi. Kanjeng Nabi baca apa saja itu bismillah. Mau makan yang kelihatan mudah juga baca bismillah. Karena orang kayak Rasulullah, kayak Abdul Qadir Jalani, sekedar makan ngambil nasi, itu tahu betul bahwa yang menggerakkan tangan saya ini Allah. Nggak ada artinya saya ingin, tapi Allah tidak menggerakkan. Semua fasilitas yang saya pakai itu Allah. Sebab itu saya bisa makan itu ya bismillah. Karena pertolongan Allah. Nah, maksudnya si Abdul Qadir sebenarnya hanya begitu. Dia tuh tertanam sekali betapa tidak mudahnya makan kecuali karena pertolongan Allah. Betapa tidak mudahnya minum kecuali pertolongan. Kalau kita kan minta pertolongan Allah itu misalnya setelah ada gempa, ada tsunami baru minta pertolongan Allah. Karena nganggepe iku sesuatu sing hanya Allah yang bisa. Tapi nak mangan rasa Allah wis iso. Perasaan enggak? Lah iku sing mari sirik kopi. Nggih, sawangane nak mangan rasa Allah wis iso. Lah orang-orang mukmin tentu begitu itu kriminal. Masih mangan tanpa pertolongan Allah ya ndak bisa. Mulane dari wong hakikat nak nyingkat ngono. Quran dikumpulno ning surat Fatihah. Surat Fatihah dikumpulno ning Bismillahirrahmanirrahim. Cek gak trimo. Bismillah dikumpulno ning bak etok. Lho, bak mau titik etok aja. Mergo titik watine nuktatil wujud. Napa nuktatil? Titik wujud. Awal dari wujud. Mulai disingkat bak iku bi yakunu ma yakunu. Bi sebab ingsun Allah yakunu ma yakun. Karena ingsun Allah terjadilah apa yang terjadi. Dengan demikian kuwatu tauhid kuat sekali. Sehingga masalah makan yang sederhana ya bismillah. Masalah minum yang sederhana apa? Kalau kita kan tidak minta pertolongan Allah itu kalau ada gempa tsunami. Karena kita sadar kita tidak mampu. Padahal hakikate fi ilmillah kowe manganlah ya ora mampu, minumlah ya ora. Sehingga tetap butuh artinya kamu sudah bisa jadi wali lewat jalur-jalur ini. Mangan tapi bismillah. Tapi weteng nak elek kan tambah mangan tambah gelegean. Jadi sebetulnya untuk jadi wali itu udah harus misalnya ngalim saya kaya kula kaboten ngene niku kerepotan. Kerepotan. Wong critane Nabi wali ora sing mbok bakul kayu bakar ya sederhana, tapi memang bi aku rumah ya. Mulane ngendikane Abdul bin Mas'ud, "Ma khatautu khatwatan illa wa azunnu alla akhtu wa ukhra." Niku kan suatu saat ada Abdul bin Mas'ud liwat. Terus ada beberapa malaikat yang mengawal Abdul bin Mas'ud dan Rasulullah itu tahu karena beliau muka syafa. Kanjeng Nabi tanya, "Ya Abdul bin Mas'ud, kamu itu punya amalan apa jika para malaikat mengawal perjalanan kamu?" Ya Rasulullah, saya tidak punya amalan apa-apa, tapi mulai kamu jalan tadi dikawal beberapa malaikat. Terus dari Abdul Mas'ud, karena saya tidak pernah melangkahkan satu kakiku, kecuali saya tidak pernah yakin bisa melangkahkan yang lain. Jadi kamu ini saking yakinnya nak dia doa dan bergantung Allah. Dek. Ya Allah Gusti, jenengan kei kekuatan malih apa mboten dek. Jenengan kei kekuatan malih. Jadi setiap langkahnya itu eling pangeran. Lha iku malaikat ngawal. Terus dari Kanjeng Nabi fatilka, yaitu yang menjadikan malaikat mengawal kamu. Kowe pede playon. Wah, pangeran ra ono, kowe bareng rai wali ora ketara. Mulane abot. Ya tapi dilatih. Paham? Dan itu semua barokah wujud. Kita bisa begitu semua barokah wujud.